Tuihni hiti vekin caan ṭha sunglawi duh um tak Pathian a thuthang ṭha sim thei le phuang thei ding ih caan ṭha in petu a hmaisa in kan Pathian a hmin ka thangṭhat a si. Kan tikcu le kan caan hi tampi kan neih lo ruangah tuihsun ih ka ṭhumawknak ding Baibal Ca Thianghlim siarnak ka run nei mei ding. Baibal ca siar ka duhmi cu Profet Isaiah 51 a fate 7 le 8nak a si ding. Dingnak a theitu nannih pawl, i ngai uh, ka zirnak thinlung sungih a rettu pawl, midang in an lo hro ih an lo hmuhsuam khal a si le, zianghman ṭih hlah uh. Cubangtuk minung pawl cu hnipuan rop bangin an cem ding. Asinain ka mi runnak cu kumkhua daih a si ding. Ka mi nehnak cu sanmureng in a hmun ding, a ti. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate parah Pathian in a thar in thluasuah in run peksak hram seh. Amen. Tuihsun Pathian thuthang ṭha nan hnenih sim ka tumtahmi, thazaang lo pek ka duhmi cu rundamnak a hloh thei lo zia, rundamnak a hngetkhoh zia, rundamnak hi siatsuah thei a si lo zia, a danglam thei lo zia hi tuihsun ah rel ka tumtahmi cu a si. Ziang ruangah ha kan rundamnak asilole kan piantharnak hi a siat thei lo, a hlo thei lo timi hi san tampi, ruang tampi a um nain, sihmanhsehla tampi kan sim cawk lo ding, kan tikcu le kan caan khal in a daih lo ding ih ruangah ti thei tawk tawi famkim tein sim kan zuam ding a si. A pakhatnak ah piantharnak timi hi asilole Pathian ih in rundamnak asilole nang le kei vancung ram kai ding ih Pathian ih khuan in piuhnak hi thil dang si loin Pathian in a zohmi cu a Fapa Jesuh Khrih thisen lawnglawng hi a zoh a si ti hi kan theih dingah a thupi tuk lawmmam. Kan nuncan, kan ziaza, kan ṭhatnak, kan zuamnak pawl a zoh hrimhrim lo. Cuvekin rundamnak ah, piantharnak ah, vancung ram kai dingah ṭhatnak, zuamnak, felnak, suupawknak pawl tla a ṭul ih na theih a si ahcun Pathian in a lo pomsak lo ding. Pathian ih pommi cu vancung ram kan thlen theinak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih thisen lawnglawng hi a zoh a si ti hi Exodus a tumpi 12, a fate 13nak ah Israel miphun Izipt ram ih Lantak puai an tuah lai ah Lantak puai a tuahtu tuusa a ei pawl ih innsungsang nan inn hmaiah sangka tlunah nan sangka vorhlam le kehlam ah tuu thisen nan hnih ding. A cuih tuu thisen cu ka zoh ding ih a sungah ziang miphun an um, miphun dangdang an um maw? An nuncan ziaza teh ziang so an bang, nuncan ziaza ṭha lo le a ṭha teh an um pei maw tiah zoh loin inn sungah lut nawn loin ka lanta ding a si, a ti. Cuvekin Israel miphun pawl cun Lantak puai an tuah tikah thisen cu an sangka an hnih ngaingai ih cumi zan ah, zanṭim ah Pathian in amah aiawhtu a palai vanmi cu a thlah ih an sangka thisen an hnih maw hnih lo, thisen a um maw um lo ti lawnglawng zoh in thisen a hmuh leh veten a lanta a sungah a lut nawn lo. Cutiin fatir thihnak ihsin an luat a si ti hi Baibal ca ih in simmi le in zirh duhmi cu a si. Cucu ziangha a sim duhmi? Atu thukam thar ah kan Bawipa Jesuh Khrih ih thinglamtah par ih a thihnak, cu ihsin a thisen a luannak thawng ih nang le kei thiam in coternak, kumkhua thihnak ihsin kan luatnak thu hi a rel duhmi cu a si. Curuangah nang le kei thisen rinsan in vancung ram kan kai ding hau khaw. Hebru a tumpi 10 a fate 19 ihsin 20nak ah kannih pawl cu Bawipa Jesuh Khrih thisen rinsan in hmun thiang bik ah kan lut thei zo a si, tiah Hebru cakuat ah tla hi ngan in a um a si. Curuangah na nuncan ziaza a lo zoh lo, ziang miphun, ziang hnam a si ti khal hi a lo zoh lo. Vancung ram na thlen theinak dingah Bawipa Jesuh Khrih thisen lawnglawng zohtu kan Pathian a si ruangah rundamnak hi a siat thei lo, a thleng aw thei lo, a hlo thei lo ti hi tuihsun ah tetti kan khan ngamnak cu a si. Cun a pahnihnak ah kan dingfelnak le kan thianhlimnak khal hi kan Bawipa Jesuh Khrih thotho hi a si ti hi kan theih dingah a poimawh tuk lawmmam. Kan dingfelnak, kan thianhlimnak kan ti le veten ṭhat kan tumnak pawl, kan zuamnak pawl, kan rinumnak pawl hi vancung ram kan kai theinak dingah kan piantharnak ah Pathian in in pom lo. Pathian ih a pommi cu kan Bawipa Jesuh Khrih sungah nang le kei in ret ih nang le kei lang nawn loin kan Bawipa Jesuh Khrih sungah kan um ih anih hi cu kan lengphaw a si ih kanmah hmu nawn loin Pa Pathian in a Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a hmu ih curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan dingnak, kan felnak le kan thianhlimnak hi a si. Cumi thu cu Korin kuat khat, a tumpi 1, a fate 30nak lamah kan hmu ih nannih cu Pathian zaangfahnak ruangah Pathian in Jesuh Khrih sungah a lo ret ih curuangah Bawipa Jesuh Khrih cu nan thianhlimnak, nan dingfelnak, nan tlennak, nan fimnak cu a si, a ti. Hebru a tumpi 13, a fate 8nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi tuihsun siseh, a liamcia zomi khal siseh, hmailam vivo khal a kumkhua in a thleng aw dah lomi a si, a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih thleng aw thei lo, thleng aw dah lo a si ruangah kan dingfelnak, kan thianhlimnak, kan fimnak, kan tlennak hi ziangtik lai khalah a thleng aw dualdo lo a si. Amah a keel ringring a si. A ṭhan khal a ṭhangso thei lo. Kan dingfelnak hi a ṭum khal hi a ṭumsuk thei lo. Amah a keel ringring a si timi hi kan theih ding a thupi tuk lawmmam. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih kan dingfelnak le kan thianhlimnak a si ruangah ziangtik lai khal ih thleng aw dah lomi kan Pathian a si ruangah piantharnak hi a hloh thei lonak san, a siat thei lonak san a si timi hi tuihsun ah rundamnak hngetkhoh zia thei in Pathian hnenah lungawi thu sim rero ding kan si. Cucu a tawizawng tein a pahnihnak sisehla, cuihsin a pathumnak ah Pathian hi lei le van ah thinsau bik a si. A thinsau dan cu ziangtluk in ha a thinsau kan ti a si le, Matthai tumpi 18 ah kan Bawipa Jesuh Khrih taksa ih leipar ih a tlanlen lai ah dungthluntu Piter in thu a sut ih, thu a sutmi cu ziang ha a si ti le, ka milaipi pawl in ka parih sualnak an tuah a si ahcun, voi sarih tiang maw ka ngaidam ding, tiah thu a sut tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in, voi sarih tiang ka lo ti lo, voi sarih ih let 70 tiang na ngaidam ding a si, a ti. Voi sarih ih let 70 cu a zaten ziangzat a si? Voi 490 a si. Cuzat tiang tiang cu nikhat sungah sualnak na tuah cawk lo ding. Cutlukin si Pathian in in ngaidam. Cun hitawkah pasarih a timi khal, 70 a timi khal hi thil dang si loin Pathian ih nambat a si. Nambat famkim a si. Pathian ih phuansuah awknak a si. Pathian ih in ngaidam zat hi a si. Hebru a tumpi 7, cun Hebru a tumpi 9, cun Hebru a tumpi 10 lam kan zoh a si le, Bawipa Jesuh Khrih ih raithawinak ruangah kumkhua daih in in ngaidam, in ngaidam, in ngaidam, kumkhua daih in na sualnak hi thenfai a si, thlah a si zo, a ti vivo. Cumi ah pakhatte ka run sim ding ih a 10, a fate 17, 18nak ah Pathian in kan sualnak a cing nawn lo, a ti hnuah ziang raithawinak khal hi a ṭul nawn lo a si, a ti. Curuangah hla a khal kan sak rero zo kha nan cing lai ding. Cucu Pathian ih in duhdawtnak, Pathian ih in zaangfahnak ziangtlukin a thuk, a sang, a kau, timi hi a hleice in rundamnak Thuthang ṭha phuan kan duhmi cu a si. Cun Hosea ih nupi Gomer hi nan thei. Pathian in Hosea hnenah, "Hlawhhlang Gomer kha nupi ah nei aw," a ti ih Pathian in a pesa ih Pathian thu lungniak no tein Gomer cu a nupi ah a ṭhit ih fate pathum tiang an nei, tiah Baibal ca sungah kan hmu thei. Sim ka duhmi cu ziang ha a si ti le, hlawhhlang a si vekin mipa lo ih um thei lo hi a si. A pasal taktak Hosea a um ko nain, sihmanhsehla Hosea a pasal um cingin, pasal nei cingin hlawhhlang ah a va feh ṭheu ti cu a si. Cucu ziang ha a sim duh kan ti a si le, phiatlan ih kan sim khal a si le, ziangtik lai khalah milai hmaiah khal siseh, Pathian hmaiah siseh, kannih hi kan famkim thei lo ding. Sualnak tuah lo remrem in kan um thei lo ding. Sihmanhsehla nangmah in, kan Pathian in kan sualnak hi vancung ram kan kai theinak ding hrangah voikhat ngaidam ah hin kumkhua daih in ngaidam a si ti hi kan theih ding a thupi lutuk. Curuangah Pathian hi lei le van ah thinsau bik a si. Thinsau bik a si ruangah rundamnak Thuthang ṭha a hloh thei lo thu, a siat thei lo thu kan au, kan khuan tikah mi hrekkhat pawl in, a duh lo pawl in, theithiam lotu pawl in in hnihsan sekso ṭheu ih an theih lo ruangah khan a si. Curuangah nasa takin cuang pawl hrangah khal hi tuihsun ah zumtu si cia zo pawl in an theihfiang ve theinak ding hrangah nang le kei thlacam sak an ṭulzia khal hi sim le rel ka duhmi sisehla, cuih sin a palinak ah a lak ih pekmi a si ruangah ti hi a si. A lak ih pekmi a si ruangah Pathian ih kumkhua nunnak laksawng in pekmi hi a lak nanana, a lak nanana cu ziangtik lai khalah in lonsak lo ding, ziangtik lai khalah hi kan piantharnak hi a siat thei lo ding timi hi a fiang. Matthai tumpi 10 fate 8nak ah a lak ih nan ngahmi cu mi hnenah a lakin ṭhen ve uh, a ti a si. Cuih sin Rom bung 6 a fate 23nak lamah khal sual man cu thihnak a si ih, sihmanhsehla kumkhua nunnak cu Pa Pathian in a Fapa Jesuh Khrih thawngin a lak rori in in pe zo a si, a ti. Curuangah Pathian ih a lak ih in pek nanana cu milai hi cu kan rualpi, kan sungkhat pawl in laksawng pakhatkhat in ṭhen tikah laksawng a si in ti kan lungawi ih, kan thinlung ahcun man pek sal ah kan neih ih, kei tla cumi khami ka pek ve, kan ti ih, ar a si maw, asilole anmai duhmi pakhatkhat thil kan ṭhen ve thung. Asinain Pa Pathian cun kumkhua nunnak laksawng a lak ih in pekmi hi nang le kei man pek a ngah a lo. Man na pek tum a si ahcun na fiang hrih lo tinak a si. Man pek tum ih vancung ram kai na tum a si ahcun na piangthar hrih lo. Hi rundamnak Thuthang ṭha hi na fiang taktak lo, na co ngah hrih taktak lo a si timi hi kan theih ding a thupi ngaingai. Curuangah rundamnak hi Pathian in a lak rori in in pek. Cuih sin a panganak ah Baibal ca a palh thei lo timi thu thawn pehpar aw in hihi ka thutawpnak ah ka run hmang ding. Timote kuat hnih a tumpi 3 a fate 16nak ah Paul ih nganmi hi a si ih, Pathian thu hi, Baibal ca hi a zaten Pathian Thlarau Thianghlim ih thawtkhummi a si, a ti. A sim duhmi cu a sual thei lo, a palh thei lo tinak hi a si ih, Baibal ca ti le veten kan Holy Bible hi thukham hlun ah 39 kan nei ih, thukham thar ah 27, a zaten uk 66 a sim duhnak cu a si. Curuangah tuihsun ih kan au reromi, teti kan khanmi, thu ka lo ruah reromi khal hi himi sung ihsin kan sim, kan relmi hi a si ih, cun pakhatte Number 23 a fate 19 ihsin 20nak ah Pathian cu milai vek a si lo, thuphan per a hmang a si lo. A thutiam vekin tuah fukfotu kan Pathian, a thukam tlolh dah lotu kan Pathian a si, in ti a si. Curuangah tuihsun ih Pathian rundamnak Thuthang ṭha kan theihmi pawl hmuahhmuah a hngetkhoh zia hi, hi Pathian thutiam pawl parah a ṭhum aw ih, curuangah tuihsun ah zumtu kan timi pawl hi a thutiam zumtu hi kan si, zumtu kan timi hi. Curuangah Baibal ca a palh thei lo ruangah Pathian thutiam hi a palh thei lo. Pathian thutiam a palh thei lo ruangah a rundamnak Thuthang ṭha, a Fapa Jesuh Khrih thawng ih in rundamnak pawl khal hi ziangtik lai khalah zumtu hrangah a siat thei lo, a danglam thei lo, a timi hi tuihsun caan ah kan sim thei zat sisehla, Thuthang ṭha a ngaitu nan zate parah Pathian in thluasuah lo pe vivo hram seh. Amen. Ka lungawi.